Lakhakre trok Numati constituency ke parlo Dengaon Lemsalong ke Wangjilang arni anso se kapaching thur ponjia phanpura ke ramtang chiti ni phaikrener ke arni mithanga sa hemalong Ningkan esek iphong kachathan chimonamai padopon Dengaon Multi-Purpose Co-operative Society lake denarong hawarara pharmancy sarkar pen piponlo bangso Dengaon Lemsalong kaddo kawe bang pharoi sira trokebra pli shareholders atum pensi langponlo Bangso Lemsalong aningkan wang ason tak taksi peninglet hot setame Ningkan esek ameipi mate AGM amai padopon Dengaon Lamps AGM amayalong Dengaon Lamps chairman Harsing Rong Pipen kacharipon bangso amayalong Dengaon Lamps chunbang Bikrom kiling pensi kachetong don alohia tumaphan kapachinia por enponlo Bangso amayalong kelang chari don bangfu senior inspector Rajen Timung Samilangso block BLCC chairman Sarat Teron Numati VDC chairman Thorom Singh Kro Pendanglo Ongdong araratum chetongdon Dengaon Lamps chunbang pen pherangkia tumaphan nangke thandon ke bang pharo isira trokebra pli shareholders bang pu bang phia phaido Lapen bangso amayalong kaceparai pon son thomando bangso son thom laki kiduk mate card kelong le tumaphan card pipon po bangso Lemsalong kechora matumaphan kido pipen hangpon thupo Lapen Dengaon Lemsalong ke bangja por ahut ke mesen nang ja phan kaching thura sai claim pon po pasi pachini pon Dengaon Lemsalong kaduga we shareholder 164 abang pi tong pon lo labang so AGM ada labang so Ningkan esek amai long netum kaduga we shareholder tumpen la pente netum chapa pon observer dan timung sar tumpen labang so puthak jingwai jing sai sin netum soni son thom la puson resolution ke an pon do asia prang si bangke netum non itula kewangji aningkana pharmana panabang netum prang si kiduk nai bang pitum panse ration card tipi ponji panse ceparai pon lo inde hini bang ke nitum itulah Dengaon Lamps along prang pen penengan bang bomang pen itulah preng gitu abang pitum pan ini tum putar la bang so preng ke hang ponji pan so letter rapjin pen ki su ponji pan da ceparai pon dolo la pen ini tum la bang so lamps aparman Anso se monon pik a generation tum hantame claim ke dam ke joy kg fan ne tum la polena tangka pen positame market shop construction tami claim pon ji fan mate patang pon ji fan talan tum cheparai pon dolo ase pini la bangsa mailong ne tum ke cherai pon alam thege lan lo la bang ke rap mate house pen sikang wai lo lang le tum nut ke nia sing na lo inut bang ke bet hebe lo nang ne nang le tum ko an bak Habar ke hat pen Harsing Rong Pi Karbiang Long Live